Sana andisayihleki isegment kaMakhwela noTata Mseleku on tonight's episode. Habo guys, bayaklesha. Now uSamke sometimes goes on into the diary session eyochaza ntobazana ungazichazeli eyochaza uba no indoda yam lena ekuthela cameras. Sometimes uye andimamele. In fact, he listens to each and everything I say and he does it. But because ke ngoku kukhona cameras, he's acting as if akanguye umuntu oye andimamele. Yo sana intloni kum. But ke anyways guys, molweni namkelekile nonke kwezi Chisabhe Entertainment. So uSamke finally meets up with uTata Mseleku. Bebenedina nje encinci yabo as umndeni. As we know, uMakhwela has umntana omncinci igama lakhe ke bathe nguBaby Matt, nguBaby Methuli. Okay, and uSamke, guys, oh my gosh, she is such a cocomelon. Uye wakhalela into yokubana uTata Mseleku is now giving more attention to Baby Matt, and yena uthi I miss my man before kufike lo mntana lona anguBaby Matt. Oh sana, oh akase in love, oh yini ngaske ndimvuse emaqandeni, vedana uvuke emaqandeni Samke, hayibo. So obviously ke uSamke can't meet uTata Mseleku eMzumbe. uTata Mseleku explains intoba kukhona uMakhumalo eMzumbe, and should he then decide intoba mabambe bayodibanela eMzumbe, it would be really disrespectful for the reasons ke esizaziyo intoba uMakhumalo noMakhwela, they don't see eye to eye, so they just wanted to respect her. That's why ke bedibanela phayana ke casino. So uTata Mseleku uye wayiskipha yonke indaba ye-romance, ube emromancer. Yo guys, I think mna ndingahamba early emtshatweni. Umntu o straightforward kanjena ongandiromance, I really don't think I'd be able to do it. So uskipha yonke i-romance nothando. Athi uSamke awusihle, when are we making ubaby number 2? Uyothuka uSamke intoba hayibo Butiza kaloku, our union is not based on me being a baby making machine. Sizothandana apha. uTata Mseleku is on another page. Uthi no kaloku wena doll. Apha wawuzele uba uzondakhela abantu. Apha wawuzele ukuzomitha. Uyimeetist yam. Uzoba inzala abantu. Uzozala njengegundwane mntakamani, njengerodo apha. Hayibo guys, uthi uTata Mseleku, I want another child as in yesterday. uMakhwela obviously uthi, you know what Dada, I'm not against lento uyithethayo. However, because kaloku wena you make me resign. Jonga waresigna uSamke kwathiwa makahlale noBaby Matt. Wavuma naye ukuresigna. Akakamazi uTata Mseleku shame. I think wayesekwi-honeymoon phase. Uthi ke because ke ndandiresignile ndizocela intoba undithi increase ngesalary. If you want more children, it means isalary mayikhuphuke. Wabe naye uTata Mseleku wathi, in order for uba isalary mayikhuphuke mandikubone umithi sana. Ndaqonda uSamke sithandwa sam, andinamazwi for wena. Ubhizi ke uSamke, ubhizi uthi my man. Yo, I feel like uTata Mseleku is being so rude and so harsh to Samke because she's just new in this whole entire polygamy thing. Uyamxelela into ba sis awuzundibiza my man, kaloku mna ndiyanweshulwa. Jonga nweshulwa ngabafazi abaninzi. You cannot act as if you own me. Xa uzothi my man, it seems as though uyandownisha kanti no sisiphola. Phola mdobe uyashisa. In fact, xa undibiza ndibize ngotata kaMethuli. Yo guys, I would cry 40 days and 40 nights. Jonga ke sisi, athi uSamke ndizawucela uchebe injebe. Athi awukwazi kaloku undixelela ngoba mandichebe. uSamke ufuna achebe because kaloku has got grey hair. Andithi ufuna alukhe her age. Nomnye ngapha utata ufuna uMakhwela act his age. So nje they are just clashing guys. I don't think mna they are meant for each other. So amxelele uTata Mseleku kuba awuzungixelela uba mandenze ntoni, kaloku andingowakho wedwa, ndinabafazi abaninji. Understand. So andizuva ngawe ke sisi into ba mandenze ntoni ngeliphi ixesha because you do not own me. Sure. Andiphoxekanga on her behalf sana.
Anyways, guys, your thoughts must engage and ndizovuka kusasa ndenze a thorough review on the entire episode. Thank you guys so much for joining me, and I will see you shortly. Bye, guys.